Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. Khulumkha, ang Monilisa Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Swrangsal horo Hatai Kotorni Tin Musra amchaio lahar patimungo kwlaikha FCI ni 350 bosta mairung twijak khungsa truck malkhung. 50 foot kuthugo kwlaiwi thangkha o truck malkhung. Abo bai pekhagwi thangbaikha truck malkhungo tongmani mairungni bostarok. Patimungo sago dukhu mankha truck malkhungni driver Upendra Das. Logi logino Chongpoknogor sakam nogo tubui phaikha bono fire service ni adongrok. Alasia bazaro hati wngnani thangwi tei nogo kiphilwi phai sokpailiya Bilonia Sunaisori amchaini bisi 65 umorni khoroksa chakrajwk, mung Bondorang Tripura. Paithago swrangsal horo Sunaisorini Rajarambari amchaini lama ganao thwi chacha ruru khe kwlaijak mankha bono amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bilonia thanani police. Dakti dakti JRBT ni result saklaijaknani, TET pass khlaijakrokno recruitment khlainani tei dal bidal college o phan khe membership naharjakmani mwthakjakya hinkhe hasteni montri okrani tongthaino gerepnai NSUI. Sangrong salo haste Congress Bhavan o kaisa kokthum panda ringwi o damrokmung rikha NSUI ni haste achukphang Somrat Roy. 2023 bahai khe last fight wngwi mannai Tipraland tei Greater Tipraland ni sanmung bukhuk bai simi se sanlai tongsio. Kwrwi Greater Tipraland sannairokni kaisa map. Srang salo Bonomalipur amchaio kaisa kokthum panda ringwi obo haino kok silchamung tisakha IPFT Tipra ha bodolni achukphang Binoy Debbarma. Phainai 5 tei 15 September salmario salthang hangkoro salchi romwi khlaijaknai Maska 3.0 campaign. Rwjaknai achai dropni simi bisi 19 umorni siklarokno kaidok beremni sakam sep. Sangrong salo salthang hangkorni DM conference hall nogo kokthum panda ringwi o saklaimung rikha salthang hangkorni DM Depriya Borda. Ranir Bazar amchaini college porinai khoroksa sikli tei Nobogram High School ni khoroksa sikli cherai romphre somphre khlaijakmani patimungo Kwrwngjakrokno romnani sanmungno khobwi bebagwi kaibrwi sanmungo sangrong salo saltang hangkorni SP ni thani kaisa deputation yapharkha SFI. Tabuk koktwma sukrubwi. Swrangsal horo hatai kotorni Tin Musra amchaio lahar patimungo kwlaikha FCI ni 350 bosta mairung twijak khungsa truck malkhung. 50 foot kuthugo kwlaiwi thangkha o truck malkhung. Abo bai pekhagwi thangbaikha truck malkhungo tongmani mairungni bostarok. Patimungo sago dukhu mankha truck malkhungni driver Upendra Das. Logi logino Chongpoknogor sakham nogo tubui phaikha bono fire service ni adongrok. Swrangsal horo Madhobari FCI godown ni simi 350 bosta mairung twijak khungsa truck malkhung Teliamura ni Jarailwng godown no thangmani lamao hatai kotorni Tin Musra amchaio lahar patimungo kwlaikha o truck malkhung. Brake narwkmani kwchaya wngwi lamani yaksi gala phaising 50 foot kuthugo kwlaiwi thangkha o truck malkhung. Abo bai pekhagwi thangbaikha truck malkhungo tongmani mairungni bostarok. Phiyaba truck malkhungni driver malkhungni bakhlaiwi tongrwkmani bai katikha chonani langma. Haiphano kisa misa sago dukhu mankha truck malkhungni driver Upendra Das. Koktwma mankheno patimung thaio phaiwi sokpaikha Teliamura Fire Service ni adongrok. Logi logino Chongpoknogor sakham nogo tubui phaikha bono fire service ni adongrok. Tini oro chini Hathai Kotor area o kaisa malkhung FCI gari mairung twinai kaisa kwlaio hinwi khobor mankha. Khobor manma hinkhe chwng chini engineer rok bo saro je Teliamura ni engineer rok, hinkhe tai plus ani je borok tongnai o elaka ni borok bo saharwi hinkhe ang khobor mankha, khobor manwi naiphaimani hinkhe chwng gari kwlaijak. Twma gari? Abo soi chaka gari, abo mairum twinai, FCI sorkari gari. Nukha, nugwi chwng information phaikha, fire service rok rohorkha, tabuk malik rok phaikha, malik rok phaiya hinkhe twisa langnani bebosta. Borok khe khorok bwswk tongma gari o? Borok hinkhe khoroksa, o chini parani borokno twisakha. Obo khub risk o tongwi bo twisakha. Twisawi bo fire service o phone khlai bo holai. Ta gari ni condition bahai? Gari ni condition to onek risk o tongo. Obo kaisa wa bai kwchajak, wa bosongo kwchajak. Obo kwlaina phano chance tongo. Abo load khai rwnani bagwi se nailai tongo. Obo Hathai Kotor ni bo area khobjak? Hathai Kotor ni obo Khamting Panchayat under bo kwlaio, plus Bonkumari Mondir gana. গাড়ি? গাড়ি জিরানিয়া স্টেট গুডামের মাল লইছে, লইয়া জারিলং যাইব, ইয়ানা গাড়ি সাইড ভেঙে, ও ভাই, সাইড কাটতে যাইয়া সাইড ভেঙে পড়ে আছে। কোন জায়গা এটা? এই জায়গা। জায়গার নাম কি? এই জায়গাটা বরমুড়া, বনকুমারী মন্দিরের আগে। গাড়িতে কি লোড আসলো? চাল, এফসিআই স্টেটের চাল। কত আসলো? 350 ব্যাগ। আপনি কি গাড়ির মালিক? আমি গাড়ির মালিক। গাড়ির নাম্বার কত? TR 01 H 1742। গাড়িতে কতজন লোক ছিল? শুধু ড্রাইভার ছিল। তাইন এখন কই? তাইন এখন হসপিটাল। কোন হসপিটালে? চম্পকনগর হসপিটাল। তাইনের অবস্থা কিরকম এখন? মোটামুটি। গাড়ি কতটুক নিচে পড়ছে? কয় ফুট হইব? ওটা 30-40 ফুট। গাড়ি কি নিজে নিজে পড়ছে না অন্য গাড়ির লগে বাড়ি লাগছে না কি? নিজে নিজে। লাইন ক্রস করতে যায়। ওভারটেক করে, সাইড দিতে যায়, সাইড ভেঙে পড়ে গেছে। আপনার নাম কি? আমার নাম সহদেব কর। Truck malkhung kuthugo kwlaiwi thangmani bai kwbangkuk mairung bostano pekhagwi sahorjagwi thangbaikha mairungrok. Phiyaba horni bisingono mairung tisa rwnani bagwi saktharmung naharwi tongo haste chamung bedekni ojamarok. Hatai kotorni simi Probirni kokthum chini khorang. Alasia bazaro hati wngnani thangwi tei nogo kiphilwi phai sokpailiya. Bilonia Sunaisori amchaini bisi 65 umorni khoroksa chakrajwk, mung Bondorang Tripura. Paithago swrangsal horo Sunaisorini Rajarambari amchaini lama ganao thwi chacha ruru khe kwlaijak mankha bono amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bilonia thanani police. Swrangsal sarigo hati wngtwi Alasia bazaro muikhwtwng phalnani thangmani Bilonia Sunaisori amchaini bisi 65 umorni khoroksa chakrajwk. Phiyaba hor wngmani yagulo bo tei nogo kiphilwi phai sokpailiya o Tiprajwk chakra. Paithago swrangsal horni damchar jorao Sunaisorini Rajarambari amchaini lama ganao thwi chacha ruru khe kwlaijak mankha bono amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bilonia thanani police. Abo haikheno koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha bini nokni borokrok. Aboni yagulo tubujakha forensic team ni adongrokno. এবার ইয়ানে দেখছি আর হরি রসি আর। আপনি এই সময় কই থেকে আইছিলা? আর এই বাজারতুন, ওই সারাদিন ইয়ানে কাজ করছি, তো কাজ করি বাজারে খরচ খরচ করি যাই। আচ্ছা। বাইসাইকেল লইয়ে। আচ্ছা। তো এই দিকে আইয়ে ইয়ানে দেখছি টর্চ ইয়ে জ্বলের। হ্যাঁ। তো এবার এনে এই জায়গাতে দাঁড়াইয়ে এনে চাইছি, তো চিনি না। তো এই বাড়ির হোলা গিয়া মানে আমার ডাক্তার আছে আর কি। হ্যাঁ। তো ইয়ে চালা, তো এই হাতে ডাক দিছি, "ও তুলু, ও তুলু", এবার উত্তর দেয় না। তো এবার কতক্ষণ ডাক দিবে পরে এইবারতুন দুই তিনজন বার হইছে, ওইবারতুন গিয়া বার হইছে। তো এবার হেতারা হেতারা মানে ইয়া কন আই তো চিনি না। তো হেতারা কর দে বলে ইয়া ওই এদিকে, আপনি দেখার সময়, মানে, কি কি দেখছিল মৃতদেহ? এই অখন যেমনে আছে, এই এমনে। ওই টর্চ ইয়া জ্বলে দেখছি। মানে রক্ত তো বার হইতাছে। রক্ত বলতে এমনে আমি দূরে যাই না, ইয়ানে দাঁড়াই রইছি, ইয়ানে আমি বাইসাইকেল লই যাই তো। মুখে? হ্যাঁ, মুখে ইয়ানেতে রক্ত রক্ত আসিল। আপনি চিনা জানো? কয়টার দিকে দেখছে? আই এই দিকতুন গেছি যে ধরেন না, হিসেবে কয়টা বাজে? আরে দেখছে না, ওগুলো বেগুনে লোক, দেখছি, হিসেবে কয়টা বাজে ভাই? একটা আইডিয়া? 7টা, 7:30। 7:30 বা 7:45 বাজে। আচ্ছা, তাইনে কই থেকে আইতাছে মানে? এনি? হ্যাঁ? এটা দেখিনি। দেখেন না? না। এটা মানে, দেখিনি। সঙ্গে তো খাড়া তারা আছে না? এই অখন খাড়া এটা যেমনে আছে, হ্যাঁ। এমনে আছে, লাডি এটা যেমনে আছে, এমনে আছে, টর্চ এটা এদিকে হিরে নিয়ে আসিল, জ্বলের দেখছি। হ্যাঁ। আর মুখটাতে রক্ত রক্ত, মানে পুরা একদম মুখে রক্ত রক্ত লাগি রয়েছে। আচ্ছা। মানে আমি তো চিনি না, আমি দৌড়িও না। এমনি এবার ওই ইয়ারে ডাক দিছি, তুলুয়ারে ডাক দিছি আর কি। ওই ডাক দিছি আর এবার হাতারা আই আর এবার হাতারা চিনি না। আপনি কি সন্দেহ করেন? আমি তো কইতে পারি না, আমি কই দি এনে কনে গিয়ে হরি রয়েছে, ইয়ে কন তোরা আয়, সা, এর দূরে। সন্দেহ বলতে আই এরম কি সন্দেহ, আমি দেখছি আর মানে ডাক দিছি আর সবাইরে, ইয়ে কে না কে হরি রয়েছে, আই এরকম সাই বলে। এখন আপনি কি দেখতে পাচ্ছেন? এই এখন যেমনে আছে এমনে দেখছি। আপনার নামটা? বিশ্বজিৎ দত্ত। এলাকার নাম? এটা? হ্যাঁ। এটা কি জায়গা ধরে? রাজারামপাড়া। Mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Bilonia Sakamnogo rohorkha police. Phiyaba o patimung bwtharjakmani de eba lahar patimung patimani, abono twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorkha police. Bureau Report, Chini Khorang. Dakti dakti JRBT ni result saklaijaknani, TET pass khlaijakrokno recruitment khlainani tei dal bidal college o phan khe membership naharjakmani mwthakjakya hinkhe hasteni montri okrani tongthaino gerepnai NSUI. Sangrong salo haste Congress Bhavan o kaisa kokthum panda ringwi o damrok mung rikha NSUI ni haste achukphang Somrat Roy. Rwngsrwngnairokni dal bidal sanmung tei jwngjalrokno twiwi haino hai chobao ongkhornani damrokmung rikha Congress bodolni rwngsrwngnai motha NSUI. Sangrong salo haste Congress Bhavan o kaisa kokthum panda ringwi NSUI ni haste achukphang Somrat Roy sakha, dati dati JRBT ni result saklaijaknani nangnai. Abo haikheno TET pass khlaijakrokno dati dati recruitment khlainani nangnai haste hapang. Aboni logi logi hasteni dal bidal college o phan khe membership naharjakmani mwthakjakya hinkhe hasteni montri okrani tongthaino gerepnai NSUI. NSUI motha haino sring sring khe achugwi tonglak hinwi. আজকে একটা বিশেষ কারণে আপনাদেরকে আমরা আমন্ত্রণ জানিয়েছি ত্রিপুরা প্রদেশ এনএসইউআই এর পক্ষ থেকে। ত্রিপুরা রাজ্যে প্রত্যেকটি স্কুল এবং কলেজে বিজেপির নামধারী ছাত্র সংগঠন, ওরা সভ্যপদ সংগ্রহের নাম করে যেরকম ভাবে স্কুল এবং কলেজগুলিতে সন্ত্রাস চালাচ্ছে, আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ এনএসইউআই এর পক্ষ থেকে আমরা তীব্রভাবে নিন্দা জানাচ্ছি। এবং আপনারা জানেন যে প্রত্যেক ছাত্র সংগঠনের অধিকার আছে সংগঠন করার কলেজ এবং স্কুলগুলিতে, কিন্তু দেখা যাচ্ছে যে প্রত্যেকটি জায়গায় বিজেপির নামধারী ছাত্র সংগঠন ওরা যেরকম ভাবে সন্ত্রাস করছে কলেজগুলিতে, সভ্যপদ বলে নিতেই হবে প্রত্যেকটা জায়গায়। রামঠাকুর কলেজ বলুন আপনারা, MBB college, BBMC কলেজে, ওমেন্স কলেজে এবং ধর্মনগর কলেজ আছে, এদিকে কৈলাসহর রামকৃষ্ণ মহাবিদ্যালয়, বিশালগড় কলেজ, উদয়পুর নেতাজি কলেজে যেরকম ভাবে সাবরুম থেকে শুরু করে ওরা যেরকম ভাবে বাইক বাহিনী দিয়ে কলেজগুলির সামনে বহিরাগতরা গিয়ে যেরকম ভাবে সন্ত্রাস করছে, আমরা তীব্রভাবে আমরা নিন্দা করছি। এবং আমরা বলতে চাই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীকে, উনি তো সবাই বলেন যে উনি ছাপ্পা মুখ্যমন্ত্রী, ঠিক? বিগত দিনে যিনি প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন বিপ্লব কুমার দেবজি, ওনার নেতৃত্বে যেরকম ভাবে বাইক বাহিনী লেলিয়ে দিয়ে সন্ত্রাস করছে, সেম কায়দায় এখন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাজি হয়েছেন, উনিও সেই রকম ভাবে সন্ত্রাস চালাচ্ছেন, তাও ছাত্রছাত্রীদের উপর সন্ত্রাস হচ্ছে। নামধারী ছাত্র সংগঠন হলো, ওদের কোনো ভূমিকা নেই ত্রিপুরা রাজ্যের ছাত্র সংগঠন করার, কোনো ভূমিকা নেই, কোনো ভূমিকা ছিল না। যেরকম ভাবে সন্ত্রাস করছে, যেরকম ভাবে হুজ্জতি চালাচ্ছে কলেজগুলিতে, আমরা তীব্রভাবে নিন্দা জানাচ্ছি। অবিলম্বে এইগুলি কলেজগুলিতে যদি সন্ত্রাস বন্ধ না হয়, আমরা কিন্তু মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ির সামনে ধর্নায় বসবো। কারণ আমরা বসে থাকতে পারি না, সবারই গণতান্ত্রিকভাবে অধিকার আছে ছাত্রদের স্বার্থে লড়াই করা। আপনারা জানেন যে ত্রিপুরা প্রদেশ এনএসইউআই একমাত্র ছাত্রদের স্বার্থে লড়াই করছে, ছাত্রদের স্বার্থে প্রতিবাদ করছে, ছাত্রদের স্বার্থে আন্দোলন করে চলছে, ছাত্রদের পাশে থাকে। আমরা বলছি আপনাদের মাধ্যমে ইলেকট্রনিক মিডিয়া এবং প্রিন্ট মিডিয়া রাজ্যবাসীকে যে এইগুলি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বন্ধ করতে হবে, রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রীকে বলছি অবিলম্বে বন্ধ করতে হবে। এবং দ্বিতীয় দাবি আমরা যে রাজ্যের জেআরবিটির ছাত্রছাত্রীদের এখন পর্যন্ত রেজাল্ট দিচ্ছে না, আমরা কিন্তু আগামী দিনেও আমরা কিন্তু বসে থাকবো না। আমরা কিন্তু প্রত্যেকটা জায়গায়, প্রত্যেকটা বিধায়কের বাড়ির সামনে, বিজেপি নেতার বাড়ির সামনে, মন্ডল সভাপতি থেকে শুরু করে প্রত্যেকের বাড়ির সামনে কিন্তু ধর্নায় আমরা সামিল হব। এবং প্রত্যেকটা ছাত্রছাত্রীদেরকে আমরা বলে দিয়েছি যে আপনারা প্রত্যেককে প্রেশার ক্রিয়েট করবেন। জেআরবিটি ছাত্রছাত্রীদের সাথে আমাদের কথা হয়েছে, ওরাও আমাদের সাথে আসতে প্রস্তুত। আপনাদের মাধ্যমে বলতে চাই, আপনারা দেখেছেন কিছুদিন আগে শিক্ষামন্ত্রীর বাসভবনের সামনে ছাত্রছাত্রীরা আন্দোলন করছে। আমাদের এখান থেকে আমাদের প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতি বিরোধী সিনহা এবং সুদীপ রায় বর্মন, আশিস সাহা, বিভিন্ন নেতারা ওনাদের পাশে দাঁড়িয়েছেন। আমরাও ত্রিপুরা প্রদেশ এনএসইউআই এর পক্ষ থেকে আমরা ধন্যবাদ জানাই, কারণ ওনারাই একমাত্র লড়াই করছেন মানুষের পাশে থেকে, মানুষকে, ছাত্রদের পাশে থেকে লড়াই করছেন। কিন্তু যেরকম ভাবে পুলিশ লেলিয়ে দিয়ে শিক্ষামন্ত্রী যেরকম ভাবে হেনস্থা করছে, আমরা তীব্রভাবে নিন্দা জানাচ্ছি। কারণ ছাত্রদের অধিকার আছে লড়াই করার, প্রতিবাদ করার, কিন্তু আমরা বসে থাকতে পারি না। আমরা ছাত্রদের স্বার্থে আমরা লড়াই করব এবং অবিলম্বে জেআরবিটি ছাত্রছাত্রীদের রেজাল্ট যদি না দেওয়া হয়, আমরা কিন্তু মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ির সামনে ধর্নায় দেব। Sangrong salo haste Congress Bhavan o luajijak kokthum pandao NSUI ni haste achukphang Somrat Roy no karwi bo manjakha NSUI ni kubun ojamarok. আর 800 রাস্তা। Rajakhor Agulini simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. 2023 bahai khe last fight wngwi mannai. Tipraland tei Greater Tipraland ni sanmung bukhuk bai simi se sanlai tongsio. Kwrwi Greater Tipraland sannairokni kaisa map. Srang salo Bonomalipur amchaio kaisa kokthum panda ringwi obo haino koksilchamung tisakha IPFT Tipra ha bodolni achukphang Binoy Debbarma. Srang salo Rajakhor Agulini Bonmalipur amchaio kaisa kokthum panda ringwi keboni mung naharyawi haino hai IPFT tei Tipra Mothani phaising koksilchamung tisakha IPFT Tipra ha bodolni achukphang Binoy Debbarma. Kokthum pandao IPFT Tipra ha bodolni achukphang Binoy Debbarma koksilchamung tisakha. Saltham movement khlaimani bai bahai khe ha manwi mannai. 2023 bahai khe last fight wngwi mannai. Tipraland tei Greater Tipraland ni sanmung bukhuk bai simi se sanlai tongsio. Kwrwi Greater Tipraland ni sannairokni kaisa map. Yang tei khaksa phaising bisi baromwi haphango tongmani yagulo bo Tipraland ni kok thaisa phano Bidhan Sabha o khorang tisaliya borok hinwi. অর্থাৎ unnoti wngnani kok, nini somosya somadhan wngnani porer kotha, kintu je tongmani abo se teibo chwng aste aste kwmai tong tongo. Hingke boni bagwino chini kok khe oro se chwng land hingke keboni birodhi ya. Bo land ni kok le sai tongo, kintu land chwng keboni birodhi, chwng na tabuk Greater Tipraland sannai, na Tipraland sannai, chwng keboni. Karon Tipra ha to nothing but abo nini land ni aboni onubad se chini borok kok bai. Abo chwng land hingke sangatik hamjago. Kintu o land manna thangtani abono o emotional card no, ai emotional card no khela khai khai power thanglaio, kwmalaio, power thanglai kwmalaio. Tini nongno tini oro kok ma thaiya ba satai. Abo ani nijini kok ya. Oro ni sadharon borokni kok se. NC no tak bo sap swng bono tak mushroom swng ya hinsa pa. Hai aswk jora kok sok sadharon borokni. Bono tak mushroom da swng hinai. Je NC Debbarma sorgo suari hinwi borok wnglaimani. Abo sase kai sibo kai. Tangwi wng himba nwng bul lama him tong tongo. Sudhumatro byaktigoto sartho nwng him tong tongo. Tini o kok satai tini jara chiri kholok tongnai rok. Norok jodi bipodo thang hwnkhe norok bo hai wngkha manai. Sothik lama himna nangnai, sothik lama bolte o hani itihaso jara suppression, depression manjak rok, borok jebhabe nijini odhikar orjon khaikha, abo sothik lama. Mizoram rajyo jebhabe bo alada rajyo mankha, Jharkhand jebhabe mankha, bini itihas pori di. Bishnu Jubo Bono pori di. Nini Telangana jebhabe mankha. A lama thai jodi nini sohoj pot kok bai siming nijini jahir khai, je jaga nijini ha kwrwikha, nijini basa kwrwikha, nijini kristi kwrwikha, culture kwrwikha, somosto kichu o jaga jahir khai kaisa kubui. Abo le lama ya. Abo lama wngmaya. Oboni bagwino chwng sana naio. Je obostha choli tong tongo, chwng land mo nukha, Greater Tipraland mo nukha. Tabuk Tipraland sawi 5ta bosor kichu khelai maliya. Tabuk Greater Tipraland hinwi chwng nuk tongo, chwng observe khai tongo je tabuk a jaga jodi rinai sabo bwkhai, rinai wngkha Delhi. A Delhi o tini ekdin phano kagoj potro joma riwi ekdom concrete ekta map riwi sanjakya, mo Greater Tipraland sanai rok bo, bo sanya kho tabuk. Hwnkhe usang phai sokhe sara Bharat jara ni central o nini sorkar chalok tongnai ni bini sobhapoti a dol ni bini thani bo thangjakma nukya. Sutrang chwng kha khaio Tripura, IPFT Tipra ha kha khaio je tak bo sothik lama himjakya. Yo swkango odbhut bepar no khela khaikhe semiya. BJP ni JP Nadda phai sokphaikha Agartala hao, Tripura hao, phaiya khe bibhinno doloi malaikha. Oro tabuk je jut sorkar ni IPFT bo thangwi JP Nadda malaikha. Norok khub kaham khe khel khaidi. Aghore Debbarma jokhon kok sao, aphuru khe bo saka je, "Au Tipraland somporke onek kisu no mane positive alochona khaijak, wngnani sombhabona tongo," hinwi. Kintu jokhon bongni tabukni je bo ki wngkha wngnai, o je Reang tam seng bini pod tamo tam seng tabuk acting president, Bo saphuru khe saka, "Abo sombonde kichu sajak liya," hinwi. Prem Kumar Reang saphuru khai. Odbhut, nwng ekta kokno, ekta kuno nwng jonogonno apni khe thokena nai tongo, abo tongya. Nwng jeta saman abono sadi. Ang bari bar saka, nwng Tiprasano nwng tei tatal sawi rajniti khaina nangliya. Nwng jahir bo khaina nangliya. Emon jaga sogwi tongkha je bini odhikar theke bo pode pode bonchito jeta wngmano nwng abono kaham babe sotto babe sano nwng rajniti khai mannai. Nwng kaham jeta bastob ba kokno sana ba, jeta tatal kok nwng takhai sapaina ba. Hingke naidi, a jaga tabuk tanglai tong tongo. Hingke abono ang ekjon borokno ma samani, bono naidi, chwng dirgho diner chini rajniti experience. Je dol nini TTAADC kari rikphaikha, nini Upojati Jubo Somiti. Along with tongo bini logi, jodi chini da Bijoy Rangkhol bo jodi bolongo 10 bosor thangya hingkai, tabuk TTAADC mangla khamu. Ophro ekta nini tamni joutho ekta netritto bo rwlaikha ebong sothik poto thanglaikha, jar phole chwng tabuk mo sosto toposilini jaga tonglai tong tongo. Abo sothik kok salaino ebong songram khaino. Ba chwng niji 1974, 1979, a jorani borok rok chwng songram khai phainai borok rok de. Chwng TSF khai phainai borok rok. A somoyo sothik khaino chwng mano. Hingke tabuk tangwi se ang tabuk mo chini jubok, chini cherai rokno cha ang tabuk buji manya. Norok kok bai tangwi thwngjak. Kok bai tangwi thwngjak, abo se tini ani proshno. Are nini sotto TTAADC kuno power kwrwi se bo jodi bosor por bosor songram khaina nango hingkai. Without any struggle, how to achieve powerful separate state bai nwng achieve khaina bakai? Nono sabo rinai? Chwng to dirgho din chini rajnoitik je obhigota o chwng mano nukha je o jaga o nwng kuno babe nwng jodi alada babe kichu manya khe kuno bai chwng nini mono somadhan khailai manliya. Chwng aro thangwi chwng 2000, 2009 ekdom bisleson khaijagwi nungko. Nwng thangbo tak modi khe thangbo nwng sorkar chabi kichu khaimaya. Nini experience khe nini ko IPFT 5 bosor kichu khaimaya. Mukhyamantri chakha chini Dosoroth Deb nini 1993 ni simi. Bobo kichu khaimaliya. Hingke nwng tabuk tamni bagwi bomo final. Bahai khe tam khaina bagwi next tam bo rwnai nwng bono. Chwng mo nukjak nini tabuk je obostha chakri bakri ni kunu sujug subida kwrwi khe nwng tam khainai. Nwng hwnkhe ba mwtwi khe mitha mwtwi tatal salai khe ma kharman bata se jemon IPFT ma kharman bata. Aboni bagwi ang jotono kobongna nai mo se ang keboni bektigoto bai keboni birodhi ya. Len hwnkhe thwiban thwina ba chwng raji tongo. Kintu abo sothik lama wngna nangnai. Sothik lama ya hwnkhe chwng party khalaio, kuruklaio, party khalaio, kuruklaio. Ulo khe koyek din pore khe bo nije bai nije dusaro rwlaio, aptingwi kaklai painai. Asol jeta chini naharmungo chwng sogwi manya. Bon bagwi chini Tipra hani khe wngkha, nwng oboisoi nwng struggle ma khainai, sacrifice ma khainai. Dorkar nangkhe chwng tabuk jemon Pradyut Kishore, nini Greater Tipraland ni chairman bo sai tongma hai. Bo saka tak sai tongo, chirikok sai tongo bo. 3 mas final hinwi. Tai 6 mas. Naisingni ta. Tangwi nwng bini birodhi thangwi agwi tabuk kasui kubui hai khai tongna ba khai. Chwng jemon IPFT ni 5 bosor naising khuka. Sothik lama pha phainai hinwi. Hingke mor bo chwng nukjaknai. Tei koi mas khe nukjaknai. Greater Tipraland rimaya khe tei kuno bai nwng sobob ya. Aphuru khe borok nono ongko khainai nono tabuk kisu sana nangliya. Boni bagwi no chwng khai kha khaio chini Tipra ha khai. Nwng jodi mo Tiprasarok bachirina nang khai, Tipra hano bachirina nang khai nwng struggle ma khainai. Honest ma tongnai. Ebong sacrifice ma khainai. Boni bagwi no nwng no mo kok sana bagwi no tini je land mana bagwi je bibhokti choli tongma abo kaham lama no tubmano chini gorokno jubo somprodaino sai borok tamhinani bono, borok itihas rok porithun, kaham lama phaithun, ahai khe nini thansa thansa hinwi bupre sapre tanglaithun, nini, tamhinani bono, o TTAADC bahai khe mankha, ebong bo jorao wansarok hapbaikha, bo jorao chwng paithangkha, aborok kaham porithung. Aborok tamo sai maya khe oro rajniti khai lab kwrwi. Abo se kok khai. Ekta kok khai taising puila chwng sai thangmani mo ha chini. Chwng jodi wngkha hwnkhe chwng oro jekunu demand sanwi mano abo se kok khai. Chwng tongmung khai mankha khai. Jemon Patal Kanya ni bini NRC bo mano. Mai wngya, mo chini ha se kintu. IPFT jeta chwng Tipraland khe abo chwng mano. Tabuk greater jeta khaimani abo se spot, thik spot tongliya. Tabuk samung nukha borok ekmatro chwng deprive, chwng suppression, depression tong tongo, edun 70-80 bosor chwngno greater khaidi. Kintu bobo ereti khainani abo ekta sposto kisu kwrwi ah jaga bongni ang nukmani ah jaga. Hwnkhe abo bagwino dorkar ekta sposto nini concrete jetano puro base khaiya koi chwng jemon Tipraland salaima hai TTAADC no puro base khai nini Tipraland ridi. Hwnkhe boni bai ekta itihas tong tongo. Chwng jokhon 12 bosor jogdan khaikha, jogdan khaima pore khe tamo khaima, yang hom dodom khai tei kuno unlimit limit kwrwi kha tei kaisa kubui hama se khe hap tongo. Sutrang oro jara nini Tiprasa rok bono bajiri rwnai. Nanai hwnkhe bongni bagwi schedule area hino abono. Mo area le bole Tiprasa liya, mono khai chwng ekta Rashtrapati dara announce khaidi mo area no chwng Tiprasa area hinwi schedule area ma baknai. Hinse bo schedule area narwk laimani da. Prothom khaikhe abono ponchom khainai hinwi. Hwnkhe ponchomo mani le ponchomo kuno ponchom topsilo kuno power kwrwi. Sosto sanlaikha. Sosto sanlai nini 1984 sosto manlaikha. Ahai sini de gotona hwnkhe mo tabuk o jaga tei kisa proshno bisi wngkha chini IPFT Tipra ha bujiya wng tongmani buibo bwswk bujikha saimanya. Nini tabuk chini Tiprasa jonogon rok Greater Tipraland hwnkhe thwina nailai tong tongo, land tongo o jaga o. Kintu tabuk proshno khe wngkha jara ektu wansugwi babi manai rok. Bo boni uporo base khaiya koi Greater Tipraland demand khaijak kha. Abo se kok khai. Karon chwng nugo je Nagaland rok bong Naga rajyo tong tongo. O rajyo no base khaiya koi Greater sano. Nwng bo Tipraland no base khai abono tori di hin san abo chwng tabuk porjonto sai maya. Tei aboni chwng ketia obo sai mana muchungo ebong jonogon bo nobo saimanna dorkar aborok. Kokthum pandao IPFT Tipra ha bodolni achukphang Binoy Debbarmano karwibo manjakha IPFT Tipra ha bodolni haste tangphang Sunadon Debbarma kosong. Abo ulo swngdi. Ulo swngdi. Rajakhor Agulini simi Krishanuni kokthum Chini Khorang. Phainai 5 tei 15 September salmario salthang hangkoro salchi romwi khlaijaknai Maska 3.0 campaign rwjaknai achai dropni simi bisi 19 umorni siklarokno kaidok beremni sakam sep. Sangrong salo salthang hangkorni DM conference hall nogo kokthum panda ringwi o saklaimung rikha salthang hangkorni DM Depriya Borda. वक्त मिलेगा तुमको भी, रुक जा। Hasteni joto hangkorni logi logi phainai 5 tei 15 September salmario salchi romwi salthang hangkoro bo khlaijaknai Maska 3.0 campaign rwjaknai achai dropni simi bisi 19 umorni siklarokno kaidok beremni sakam sep 2,45,508 borokrokno rwjaknai albendazole tablet, 2,46,206 borokrokno rwjaknai iron folic acid tablet, 61,022 borokrokno naharjaknai ORS packet, 71,144 borokrokni naharjaknai hilikmani tei chukmani mari, 16,298 borokrokno rwjaknai TD10 vaccine tei 17,172 borok rokno rwjaknai TD16 vaccine. Sangrong salo Salthang Hangkorni DM Conference Hall nogo kokthum panda ringwi o saklaimung rikha Salthang Hangkorni DM Debapriya Bordan. আর এই প্রোগ্রামে আমাদের যে মূলত হচ্ছে যে 0 থেকে 19 বছর বয়সের যে শিশুরা আছে যারা, তাদেরকে এই ধরনের স্বাস্থ্য পরিষেবা একসাথে পৌঁছানো তাদের কাছে। তো এবারের যে মুখ্যমন্ত্রী সুস্থ শৈশব সুস্থ কৈশোর 3.0 অভিযানের আন্ডারে যে আমাদের এই ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টে যে টার্গেট হচ্ছে যে অ্যালবেন্ডাজল ট্যাবলেট, যেটা আমরা NDD, national deworming day পালন আগে করতাম, সেটার মাধ্যমে সেটা প্রদান করা হতো। সেই অ্যালবেন্ডাজল ট্যাবলেট খাওয়ানো হবে 2,45,508 জনকে। Iron folic acid প্রদান করা হবে 2,46,206 জনকে। ওআরএস প্যাকেট দেওয়া হবে 61,022 জনকে। পোষণ অভিযানে ওজন ও উচ্চতা মাপা হবে 71,144 জনের এবং এই ক্যাম্পেইনে TD10 vaccine দেওয়া হবে 16,298 জনকে ও TD16 vaccine দেওয়া হবে 17,172 জনকে। তো এই অভিযান করতে গিয়ে সেখানে একটা বড় মাত্রার যারা আমাদের ডিস্ট্রিক্টে আঙ্গনবাড়ি কর্মীরা আছেন বা আশা কর্মীরা আছেন, ওনারা যুক্ত থাকছেন। 1749 জন অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী এই ক্যাম্পেইনের সাথে যুক্ত থাকবেন, আর 1405 জন আশা কর্মীও এই ক্যাম্পেইনে যুক্ত থাকবেন। তো এই ক্যাম্পেইনটা মূলত আমরা শুরু করতে যাচ্ছি 5 সেপ্টেম্বর থেকে। তো এই ক্যাম্পেইনটা চলবে 5th two 15 September. Kokthum pandao Salthang Hangkorni DM Debapriya Bordanno karwibo manjakha Salthang Hangkorni CMO Doctor Debashish Das tei Maska 3.0 ni District Nodal Officer Doctor Sukendra Nath akosong. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chini Khorang. Ranir Bazar amchaini college porinai khoroksa sikli tei Nobogram High School ni khoroksa sikli cherai romphre somphre khlaijakmani patimungo kwrwngjakrokno romnani sanmungno khobwi bebagwi kaibrwi sanmungo sangrong salo Salthang Hangkorni SP ni thani kaisa deputation yapharkha SFI. Haste gwnangwi baiwi kwlaikha law and order. Salbrumno hasteo choya sikok hapmani patimung bangrwrwgwi phaio hasteo drugs tei kephek manwi chanairokni bangmari. Abo haino koksilchamung tisawi Ranir Bazar amchaini college porinai khoroksa sikli tei Nobogram High School ni khoroksa sikli cherai romphre somphre khlaijakmani patimungo kwrwngjakrokno romnani sanmungno khobwi bebagwi kaibrwi sanmungo sangrong salo Salthang Hangkorni SP ni thani kaisa deputation yapharkha SFI. Manjakha SFI ni haste achukphangno khobwi mothani kubun ojamarok. ভারতের ছাত্র ফেডারেশন ত্রিপুরা রাজ্য কমিটির পক্ষ থেকে আমরা পুলিশ সুপারিনটেন্ডেন্ট স্যারের সঙ্গে আমরা মিলিত হতে যাচ্ছি। ইদানিংকালে এই রাজ্যের মধ্যে নেশা, চুরি, ছিনতাই যেভাবে বৃদ্ধি পেয়েছে, তাতে আমাদের যে ছাত্রছাত্রী খুব আতঙ্কগ্রস্ত, বাড়িতে যে শান্তিমতো পড়াশোনা করবে, কলেজে যাবে, স্কুলে যাবে, এই একটা পরিবেশ আতঙ্কগ্রস্ত হয়ে পড়েছে। এর মধ্যে আমরা দেখেছি যে ত্রিপুরা রাজ্যে প্রায়ই ছাত্রীরা নির্যাতিত হচ্ছে। এর মধ্যে খয়েরপুর, মোহনপুরের যে ঘটনা, তাতে পুলিশের ভূমিকা নিয়ে আমাদের প্রশ্ন। আমরা এই বিশেষ করে চার দফা দাবির ভিত্তিতে আমরা পুলিশ নির্দেশকের কাছে আমরা আজকে ডেপুটেশনে মিলিত হচ্ছি, যাতে ত্রিপুরা রাজ্যের যে আইন শৃঙ্খলার যে অবনতি, এই অবনতি থেকে যাতে বেরিয়ে এসে ত্রিপুরা রাজ্যে সুষ্ঠু একটা আইনের শাসন প্রতিষ্ঠা হয়, তার আমরা এই দাবিগুলো রাখবো। কি দাবি ছিল আপনাদের? কয়েকটা বলতেন, বলুন। মুখ্য দাবি হচ্ছে যে নারী ছাত্রীদের যেইভাবে নির্যাতিত হচ্ছে রানীবাজার এবং মোহনপুরের যে এবং ওই নবগ্রামের যে সবকটির মধ্যে দেখা যাচ্ছে বিজেপির মণ্ডলের নেতা নয়তোবা বিজেপির পৃষ্ঠাপ্রমুখরা জড়িয়ে পড়েছেন। কিন্তু এবং বিজেপির এদেরকে বাঁচানোর জন্য এই নির্যাতিতা পরিবারগুলোর মধ্যে যেইভাবে চাপ সৃষ্টি করছে, পুলিশ যাতে তাদেরকে সুষ্ঠু সুন্দরভাবে তাদের নিরাপত্তা দিতে পারে, এই বিষয়টা আমরা দাবি রাখবো। এবং রাজ্যের মধ্যে যে আইন শৃঙ্খলার অবনতি ঘটছে, নেশার বাড়বাড়ন্ত, সেই থেকে যুব সমাজ, ছাত্র সমাজকে মুক্ত করার জন্য তাদেরকে প্রোটেকশন দিয়ে রক্ষা করা যায়, সেটা পুলিশ নির্দেশকের কাছে আমরা এই দাবি রাখবো। এবং যে চুরির যে একটা, ডাকাতির যে একটা পরিবেশ তৈরি হয়েছে, পুলিশ যাতে সঠিক ভূমিকা নিয়ে এই অপরাধীদের যাতে গ্রেফতার করতে পারে, এই মূলত এই চার দফা দাবিতে নিয়ে আমরা আজকে পুলিশ নির্দেশকের সঙ্গে মিলিত হচ্ছি। আপনারা তো আদৌ অনেকবার ডেপুটেশন দিয়েছেন, বিভিন্ন জায়গায় সিপিএম কর্মী এবং কংগ্রেস কর্মীর উপর হামলা হচ্ছে, এখন পর্যন্ত কাউকে গ্রেপ্তার করতে পারেনি পুলিশ, সে বিষয়ে কীভাবে দেখছেন? সেই বিষয়ে 2018 সালের সরকার পরিবর্তনের পর থেকে এখন পর্যন্ত এত আক্রমণ, এত সন্ত্রাস, তারপরেও পুলিশের যেই ভূমিকা নিয়ে বারবার আমরা এসেছি, বারবার আসবো। ওনাদেরকে আমরা সচেতন করার চেষ্টা করব এবং ওনাদের কাছে আমরা বারবার দাবি জানাবো। না হলে সামনের দিন ছাত্র সমাজ যেইভাবে রাস্তায় নামছে, যুব সমাজ যেইভাবে রাস্তায় নামছে, তার প্রতিবাদ এবং তার প্রতিরোধ প্রয়োজনে পথঘাত পর্যন্ত আমরা করে দেবো। আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের শান্তি সম্প্রীতি ফিরিয়ে আনার জন্য, গণতন্ত্র ফিরিয়ে আনার জন্য এই রাজ্যের ছাত্র যুবরা ভূমিকা গ্রহণ করবে। সামনের দিকে তাকাও। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Juhi, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। তুই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini kobor koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Swrangsal horo hatai kotorni Tin Musra amchaio lahar patimungo kwlaikha FCI ni 350 bosta mairung twijak khungsa truck malkhung. 50 foot kuthugo kwlaiwi thangkha o truck malkhung. Abo bai pekhagwi thangbaikha truck malkhungo tongmani mairungni bostarok. Patimungo sago dukhu mankha truck malkhungni driver Upendra Das. Logi logino Chongpoknogo sakam nogo tubui phaikha bono fire service ni adongrok. Alasia bazaro hati wngnani thangwi tei nogo kiphilwi phai sokpailiya Bilonia Sunaisori amchaini bisi 65 umorni khoroksa chakrajwk, mung Bondorang Tripura. Paithago swrangsal horo Sunaisorini Rajarambari amchaini lama ganao thwi chacha ruru khe kwlaijak mankha bono amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bilonia thanani police. Dakti dakti JRBT ni result saklaijaknani, TET pass khlaijakrokno recruitment khlainani tei dal bidal college o phan khe membership naharjakmani mwthakjakya hinkhe hasteni montri okrani tongthaino gerepnai NSUI. Sangrong salo haste Congress Bhavan o kaisa kokthum panda ringwi o damrokmung rikha NSUI ni haste achukphang Somrat Roy. 2023 bahai khe last fight wngwi mannai Tipraland tei Greater Tipraland ni sanmung bukhuk bai simi se sanlai tongsio. Kwrwi Greater Tipraland sannairokni kaisa map. Srang salo Bonomalipur amchaio kaisa kokthum panda ringwi obo haino kok silchamung tisakha IPFT Tipra ha bodolni achukphang Binoy Debbarma. Phainai 5 tei 15 September salmario salthang hangkoro salchi romwi khlaijaknai Maska 3.0 campaign. Rwjaknai achai dropni simi bisi 19 umorni siklarokno kaidok beremni sakam sep. Sangrong salo salthang hangkorni DM conference hall nogo kokthum panda ringwi o saklaimung rikha salthang hangkorni DM Depriya Borda. Ranir Bazar amchaini college porinai khoroksa sikli tei Nobogram High School ni khoroksa sikli cherai romphre somphre khlaijakmani patimungo kwrwngjakrokno romnani sanmungno khobwi bebagwi kaibrwi sanmungo sangrong salo salthang hangkorni SP ni thani kaisa deputation yapharkha SFI. Tabuk koktwma sukrubwi. CC camera tongmani bagwi sikok hapjaknani katikha Agartala Ramnagar amchaini Moitri Mojumdar ni nukhung. CC camera o khoroksa sikokno nogo hapmani nugwi sikokno romwi narwk laikha amchaini lukurok. Sikok manjakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Paithago Ramnagar police ni thani yapharwi rikha bono amchaini lukurok. Salbrumno Rajakhor aguli gwnangwi sikok hapmani patimungni bangmari belai kuchugo kasamani patimungo kwmangmao tongo Rajakhor aguli amchaini joto lukurok. চুরি হইছে, পুলিশকে আমি পুরো ফুটেজ দেখাইছি। আমার বাড়ি থেকে সাইকেল চুরি হইছে, চোর ঢুকছে, আমার আটটা ক্যামেরার মধ্যে ধরা পড়ছে, পুরো ফুটেজ পুলিশের কাছে আছে, কিন্তু আমি কোনো অ্যাকশন পাইছি না। আজকে কি হয়েছে? আজকে আমি ছাত্র সংঘে আছিলাম, তখন আমি continuous mobile checking এ আছিলাম। মোবাইল চেকিং করতে দেখতেছি এই লোকটা এখানে ঢুকছে, সে এখানে খোঁচাখুচি করতেছে জিনিসপত্র। দেখে আমি লগে লগে ড্রাইভারের কাছে তাড়াতাড়ি গাড়ি চালান কইতে কইতে সে এখানে খোঁচাখুচি করতেছে। আমার কাছে পুরো ফুটেজ আছে, আইসি আয়ার সঙ্গে সঙ্গে গেট আটকাইছে, এরা ধরছে। আপনার নাম? আমার নাম মৈত্রী মজুমদার। আপনার বাড়িতে আগে চুরি হয়েছে? আমার বাড়িতে আগে চুরি হয়েছে। পুলিশের ফুটেজ টুটেজ? পুলিশে ফুটেজ দেওয়া হয়েছে, পুলিশের কাছে কমপ্লেইন করা হয়েছে, রামনগর থানায় জানানো হয়েছে, ওয়েস্ট পিএস এ জানানো হয়েছে, এসপি অফিসে জানানো হয়েছে, কোনো অ্যাকশন নেওয়া হয়েছে না। আমার মানে পুলিশ দেখতেছে, পুলিশের চোখের সামনে দিয়ে সাইকেলটা চালায় নিয়ে এসে যাইতেছে গিয়া। হ্যাঁ, সেই ভিডিও ফুটেজের পরেও কোনো অ্যাকশন হয়েছে না। আজকে এখন আমি দেখতে পেয়ে দৌড়াতে দৌড়াতে আইসে ধরতে পাইছি। এইভাবে যদি চলে, হ্যাঁ, আমার হাতে নাতে ধরা পড়ছে আজকে। এছাড়া এরা প্রায় সময় এরকম করতেছে। একবার তো আমরা দিছি, আমার চুরিই হয়েছে। এই this is second time. এবার যাতে পুলিশ অ্যাকশন নেয়। আপনার নাম? মৈত্রী মজুমদার, বললাম। জায়গাটার নাম? রামনগর road number 2। Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo Teliamura thanani bisingo khopjaknai Chakmaghat amchaio lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Bini mung Jiten Debbarma. Paithago logi logino Teliamura hangkor sakam nogo twlangkha bono fire service ni adongrok. Sangrong salo Teliamura thanao khopjaknai Chakmaghat amchaio khoroksa borok bike bai thutaiwi dukhu manma patimung. Patimungo sawi mankha, Assamni simi Agartala laisuma lamao khoroksa borok himwi tongma jora achomsa bike bai thutai kwlangkha hinwi. A bike twinaini mung wngkha Pritom Sarkar tei dukhu manjaknaini mung wngkha Jiten Debbarma. Bike ni number wngkha TR06B6872. Aboni yagulo amchaini borokrok dukhu mannaino laharo thwimrajak khe kwlaijak nugwi Teliamura fire service rokno rohorkha koktwma. Aboni logi logino patimung thaio sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sawi mankha, dukhu manjaknai Jiten Debbarmano Teliamura hangkor sakam nogo twlangkha hinwi. চাকমাঘাট তে ফোন আইছে যে এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হইছে। তো আমরা গেছি, গিয়া দুইজন রোগী পাইছি, একটা বাইকে, একটা পথচারীরে বাড়ি দিছে আর কি। কে কে আহত হইছে? এই দুইজন লোক আছে। বাইক আরোহীও আহত হইছে নাকি? কোন জায়গা? এটা চাকমাঘাট বাজার বার তো আজকে বাজারে। জাতীয় সড়কে। হ্যাঁ। নাম কি আহতদের? একজন হইছে প্রীতম সরকার, হইছে ড্রাইভার বাইকের, আর যে পথচারী, তার নাম হইছে জিতেন দেববর্মা। নাম্বারটা হইছে TR06B6872। খুব সম্ভবত আগরতলাতে চাকমাঘাটের দিকে যাইতে আসলো, এটা জিজ্ঞাসি না আমরা। ওই যায় না, দাঁড়াও। Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo CITU ni haste tangnogo khlaijakha Khur Workers Union ni haste kokcha panda. Pandao narwai wngwi manjakha kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar. GST বসিয়ে দিয়েছে। খুচরো বাজারে এই সকল জিনিসের দাম দ্রুত হারে বেড়ে চলছে। ব্যবসা বাণিজ্য মুখ থুবড়ে পড়ছে। Manjakha CITU ni haste tangphang Manik De tei CITU ni haste achukphang Shankar Prasad Dotto akosong. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar. Pandao BJP haphangno sejawi dalbidal koksilchamung tisakha kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar. বিভাগীয় সভা নিয়মিত বসে আন্দোলন কর্মসূচি গ্রহণ করেন। আমবাসা। চাকরির প্রশ্ন, রিজার্ভেশন না। চাকরির প্রশ্নে রিজার্ভেশনের কথা বলছি না, এখানে যেটা বলছি সেটা হচ্ছে সরকারি চাকরিতে গৌড় কর্মী পরিবারের সন্তান সন্ততি, তারা যারা ইন্টারভিউ দেবে, তাদেরকে রিজার্ভেশন যারা আছেন তাদের তো আছেনই, তার বাইরে গৌড় কর্মীদের রিজার্ভেশন দেওয়ার প্রশ্নটা আসছে না, আমি অলরেডি মানবে না, আমরা এই দাবিটা করার পক্ষে না। আমাদের এখানে দাবিটা রাখা দরকার অগ্রাধিকার। রিজার্ভেশনের পরে বাকি যাদের তুমি চাকরি দিচ্ছ, তার মধ্যে গৌড় কর্মীর পরিবারের ছেলে মেয়ে যদি ইন্টারভিউ দেয়, তাদের চাকরিকে অগ্রাধিকার দেওয়া হবে। আমার নিজের মনে হয়েছে, আমি আস্তে আস্তে ভাবছিলাম, প্রাসঙ্গিক এই যে বিষয়গুলো, এই আমি 9টা 10টা বিষয়ের কথা বললাম, এগুলো অধিকাংশ আপনাদের কাছে আছে বা কিছু কিছু নাই। এই বিষয়গুলো সামনে রেখে সংগঠনটাকে নতুন করে আমাদের কিন্তু চাঙ্গা করার চেষ্টা করতে হবে। এটা খুব আমার ভালো লাগছে যে এই সম্মেলনে একটা ভালো সংখ্যক প্রতিনিধি আপনারা এসেছেন। সব মহকুমা থেকে শেষ পর্যন্ত এসেছেন কিনা আমি জানি না। আমার তো দেখে মনে হচ্ছে অধিকাংশ মহকুমা থেকে এসেছেন, পুরো নগরের মধ্যে অনেকে এসেছেন। তো এই জায়গায় এখন প্রশ্ন হচ্ছে, আপনাদের কাছ থেকে সমবেত কারণে প্রশ্ন আসবে, এই যে কমরেড আপনি বললেন, কার কাছে গিয়ে দাবিগুলো করবেন? সরকারটা কোথায়? এই সরকার কি মানুষের কথা শুনেন? এদের কোনো মনুষ্যত্ব আছে? দয়া মায়া আছে? মানবিক মূল্যবোধ আছে? অনাহার, অর্ধাহার, অনাহার মৃত্যু, সন্তান বিক্রি, খোঁজ নেয় এই সরকার? নেয় না তো। তাহলে এই যে বললেন আপনি, কার কাছে? বড় উল্টো আপনারাই বলবেন। আপনারাই ঘর থেকে বেরোতে পারছেন না, অফিস ভেঙে ফেলছে, গাড়ি পুড়িয়ে দিচ্ছে, মিছিলে আক্রমণ করছে, রক্তদান শিবিরে পর্যন্ত আক্রমণ করছে আপনাকে। এগুলি কার কাছে বলবো? স্কুলের মাস্টার যাদেরকে গত নির্বাচনের সময় ব্যবহার করলো, মামলা করে তারাই তাদের চাকরিগুলি খেলো। একদিকে এটা হচ্ছে অনেকটা ছোবল দিচ্ছে, আরেকদিকে বাঁশি বাজিয়ে বিষ নামানোর মতো। তারাই মামলা করে চাকরিগুলি নষ্ট করলো, তারাই সেখানে তাদের রক্ষা করে স্লোগান দিল, উল্টে তাদেরকে ব্যবহার করলো। এখন যখন তারা বলছে, "তোমরা আমাদের নিয়ে খেললে, এখন চাকরিতে আমাদের নিয়োগ করছো না কেন? বামফ্রন্ট সরকার তো আমাদের জন্য 13,000 চাকরি সৃষ্টি করে গেছে, সেগুলো তো তোমাদের জন্য দিয়ে যেতে পারলো।" এখন বাড়ির সামনে গেলে পরে লাঠি বেড়ে কংগ্রেস বর্তমানে প্রতিটি বিভাগে এই সংগঠন পরিকাঠামো গড়ে উঠেছে, যদিও সম্ভাবনা প্রদান করে কৃষকদের আত্মহত্যা বন্ধ করবেন, তথ্য প্রযুক্তির ব্যাপকতা বৃদ্ধি করে digital Bureau Report, Chini Khorang. Ranir Bazar amchaini college poriwi tongnai khoroksa sikli tei Nobogram High School ni khoroksa sikli cherai romphre somphre khlaijakmani patimungo kwrwngjakrokno romnani sanmungno sangrong salo salthang hangkorni SP ni thani deputation yapharkha Sara Bharat Ganatantrik Nari Samiti. Laithangnai kisaswk sal swkango samung sitra tangnairokni yago romphre somphre khlaijakmani Ranir Bazar amchaini college poriwi tongnai khoroksa sikli. Abo hai kheno ruling party ni khoroksa netani yago yakse khukse khlaijakmani Nobogram High School ni class 7 o poriwi tongnai khoroksa sikli cherai. Patimungni yagulo kainwi patimungono samung sitra tangnairokni mungwi thanao khlaijakha FIR. Phiyaba tabuksak jora kebono romwi manyakho police. Aboni bagwi samung sitra tangnairokno romnani sanmungno sangrong salo salthang hangkorni SP ni thani deputation yapharkha Sara Bharat Ganatantrik Nari Samiti. এমনি দাঁড়ায়। এই জায়গাটা দাঁড়ান, এই জায়গাটা। ওই তো। নারী নির্যাতনের কেস, মানে শারীরিক নিগৃহীত করা হয়েছে, তারা জবরদস্তি করা হয়েছে দুইটা মেয়েরই। এই দুইটা মেয়ের ঘটনা নিয়েই আজকে আমরা ডেপুটেশন দিতে আইছি। একটা হলো রানীবাজার বৃদ্ধিনগরে একটা মেয়েরে, কলেজে পড়ুয়া মেয়েরে ওরা জবরদস্তি করছে একজন বিজেপির নেতা। উনি জবরদস্তি করছেন এবং মেয়েটার এফআইআর করছে পরে এখন চাপ দিতেছে যে না, এফআইআর উইথড্র করতে হইব। তো আমরা এটার প্রতিবাদ করছি যে না, আমরা উইথড্র করতে দিতাম না, বরং অপরাধীরে যেন, অভিযুক্তরে যেন কঠোর শাস্তি দেওয়া হয় এবং গ্রেপ্তার করা হয়, গ্রেপ্তার করেই যেন শাস্তি দেওয়া হয়। আর দ্বিতীয় বিষয়টা হলো গিয়ে নরসিংগড়ের নবগ্রামে, মোহনপুর মহকুমার, ওইখানে মানে সপ্তম শ্রেণীতে পড়ে একটা বাচ্চা মেয়েরে একজন বিজেপি নেতা তার এইভাবে জবরদস্তি করছে এবং খুব খারাপভাবে শ্লীলতাহানি করছে। ওইটার প্রতিবাদেও আমরা বলতেছি যে চন্দন দাস নামে যেন কেউ, বিজেপি নেতা, ওনারে যেন অবিলম্বে গ্রেপ্তার করা হয় এবং কঠোর শাস্তি দেওয়া হয়। এটাই আমাদের, এটার মানে ঘটনা দুইটারে জানাই আমরা এসপি সাহেবের কাছে ডেপুটেশন দিতে আইছি আমাদের পশ্চিম জেলা কমিটি সারা ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতি। আমরা আজকে ডেপুটেশন দিয়া কমু যে অভিযুক্তরা যেন সহজে নিস্তার না পায়, তাদের যেন গ্রেপ্তার করা হয় এবং তাদের অবিলম্বে শাস্তি ব্যবস্থা করা হয়, যেন আগামী দিনে আমাদের আগরতলা শহর তথা সারা ত্রিপুরা রাজ্যে নারীরা এবং মেয়েরা, ছাত্রীরা যেন রাস্তাঘাটে চলাফেরা, স্কুল কলেজে যাইতে গেলে যেন তারা নির্যাতিতা না হয়, তারা যেন স্বাধীনভাবে চলাফেরা করতে পারে। কারণ পরিস্থিতি আমরা সবাই দেখতে পারতাছি, নারীদের চলাফেরা করার ক্ষেত্রে এবং শিক্ষা প্রতিষ্ঠানে যাওয়ার ক্ষেত্রেও তাদের প্রচণ্ড সমস্যার সম্মুখীন হতে হয়। ওইটার ব্যাপারেই আমরা আজকে এসপি সাহেবের সঙ্গে আমরা মিলিত হতে আইছি এবং আমাদের প্রতিবাদ এবং জানাইতে আইছি এবং উনি যেন খুব কঠোর পদক্ষেপ গ্রহণ করেন অভিযুক্তদের বিরুদ্ধে। আপনার নাম আর ডেজিগনেশনটা? আপনার পরিচয়টা? আমি সারা ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতির পশ্চিম জেলা কমিটির সম্পাদিকা। নামটা? মিনতি বিশ্বাস। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। ওকে ডক্টর। কি হলো, এত টেন্সড কেন? কিছু না, বাবার ওষুধ, মেডিকেল টেস্ট সব মিলিয়ে মেডিকেল এক্সপেন্সেস যা বাড়ছে, তাতে মনে হয় স্যালারির পুরোটাই এতেই বেরিয়ে যাবে। শুধু স্মার্টফোন ব্যবহার করলেই কিন্তু স্মার্ট হওয়া যায় না। একটু স্মার্ট হও, একে কাজে লাগাও। www.hearby.in, এখানে নিজের প্রেসক্রিপশনটা আপলোড করো। তাতে কি হবে? তাতে যে কোনো ব্র্যান্ডের জেনুইন ওষুধ এবং দেশের যে কোনো নামি দামি ডায়াগনস্টিক সেন্টারে পরীক্ষা নিরীক্ষার সুবিধা পেয়ে যাও, তার উপরে 18% পর্যন্ত ছাড়। 18% অবধি ছাড়? তাও আবার ঘরে বসে বসে, ডেলিভারি বা কালেকশন চার্জ ছাড়াই। ভাবা যায়? বাহ, এ তো দারুণ খবর। আর কি চাই? Thanks for the information, ma'am. আজই ভিজিট করুন আমাদের ওয়েবসাইট www.hearby.in, যেখানে পেয়ে যাবেন সকল অ্যাভেলেবল প্রোডাক্টস অবিশ্বাস্য কম দামে। এছাড়াও রয়েছে Hello HB mobile app, your medico friend, one step solution for all your medical issues and shopping needs. যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। সফল কনসাইনমেন্ট, বাধা বিপত্তিহীন ইন্টারনেট পরিষেবা, গত এক বছরে পদোন্নতি আর বাড়িতে বসেই আরাম করে কাজ। ভাবছেন অসম্ভব? সম্ভব, যদি আপনি ফ্যাবনেট উপভোক্তা হন। ফ্যাবনেট। ফ্যাবনেট ভারতের প্রথম internet service provider, যাদের রয়েছে অসংখ্য operator, local business partners সারা ভারতে, সাথে অসংখ্য স্যাটিসফাইড কাস্টমার দেশের প্রতি কোণায়, এবং তারা তাদের নেটওয়ার্ক কভারেজের সীমা বৃদ্ধি করছে প্রতিদিন। বিশদ জানতে আজই ভিজিট করুন আমাদের ওয়েবসাইট www.fabnet.in অথবা আমাদের ফলো করুন ফেসবুক, ইনস্টাগ্রাম এবং টুইটারে। Call us on 03340930000. अरे केबल वाले चाचू। अरे हाँ, इनके केबल वाले चाचू किधर है? राहुल, जरा इनके केबल वाले चाचू को बुला करके लाना, जल्दी। आप यहाँ खड़े होकर फूल सजा रहे हो, सब आपका वहाँ बैठकर इंतजार कर रहे हैं। पर ये तो फैमिली फोटोग्राफ है ना? अरे फैमिली फोटोग्राफ है, इसीलिए तो तुमको बुला रहे हैं। आओ, जल्दी करो, जल्दी, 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 जल्दी। शाबाश। कुछ रिश्तों के बिना हम सब अधूरे हैं। जीटीपीएल, कनेक्शन दिल से। জীবনের ভাঙা গড়ায় আশা যেন না হারায়। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Successful consignment, internet बिना किसी रुकावट के, प्रमोशन पिछले एक साल में और घर बैठ के आराम से काम करें। असंभव है ना? संभव है, जब आप फैबनेट के उपभोक्ता हो। फैबनेट देश का एक नया internet service provider है, जिसके हैं सैकड़ों local business partner और ऑपरेटर पूरे देश भर में। साथ ही साथ हजारों संतुष्ट कस्टमर। इनकी नेटवर्क कवरेज दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। अधिक जानकारी के लिए हमारे वेबसाइट www.fabnet.in पर विजिट करें या